Enw fi ydi Branwen a dwi'n 30 blwyddyn oed a dwi'n dod o Caernarfon. Dwi wedi dewis dod I wneud yr apprenticeship efo CRIW, efo Sgil Gymru, oherwydd dwi wedi wneud ffilm y teledu yn coleg ac yn prifysgol a wedi cymryd few years off I wneud pethau eraill a rwan dwi wedi deseidio dod yn ôl i'r industry. A nath rhywun deitha fi amdan yr apprenticeship a rwan dwi yma. Swn i'n hoffi gweithio mewn adran gelf, neu swn i ddim yn mynd yn ei chydig bach o production, a dwi'n gobeithio gawn ni experience yn yr ardal yna trwy Sgil Gymru.